Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ókkol, beradorin, samin, ar tamam Rohingya bái boin ókkol, din din rait nizor koumolla, millotolla yó foddol gorí thaim haçor. Ar Rohingya koumor ekkán azadi, rait, hók, rifuzi zindigi keéngorí hótom gorá zaibo, yíanor báfa sintar mazé. Hás gorí yián tuáñrar mastor murubbi Abu Majed sáb, bentahá cúkur guzar. Hon hotá gánor hoilé, hár cizoré tulí dóriyoré koumor WhatsApp moidanor mazé, WhatsApp guruf átor mazé, WhatsApp marketor mazé, kolejor mazé tulí dóri doór diyan. Añárar hotár mazé lawares. Lawares hoilé buzótto zar honó thíkana nái. Zar honó thíkana nái, ítar baferé, ítar maaré, ítar báiyaindóre hone mari félaiyé, hone ki goijjé, hone ki nógoré, tattú yíano hóbor nái. Tóile ítar baforé kotol goijjé dé katele zodi taré eggúa bát dala dile, te íbar ki goré? Nomoste de, cúkuriya goré. Ítar maaré kotol gorí félaiyé, ítar boinoré kotol gorí félaiyé, ítar baforé kotol gorí félaiyé, ítar hándan kotol gorí félaiyé dé óileyo, ítara zodi katel, ítara zodi uggúa zodi 12 thiañ de dóile, 500 thiañ de dóile, íte buzé dé bicí boro boro bála manúic, bicí ehsán, maincóre bicí bálai goré dé maincór bútore. Yíayo Rohingya koumor bútore, Rohingya somajor mazé e thuar zat, Mog zat, military government, iíne añárar hodún nosol mari félaiyé hoitó sailé, 20, 60, 70 bosór, 100 bosóror bútore honóggua femilittu no more dé, honóggua hándanottu no more dé, no mare dé, endilla honó no táibo. Rohingyar zeduggún femili asé, hándan asé, guccí asé, ére bútottu Mog terrorist de, Bormar military government, Nazi ókkol iíne, santaras ókkol iíne, honó hándanottún, honó femilittún, honó cómor mazé honóggua manúic kotol no goré dé endilla no táibo, bolke ehón eddúr óibo dé, hozzon, hozzon, guñça hándan endilla kotol gorí félaiyé dé, endilla faa zaibo. Tobe to ki, ó lawares dé. Ítara hoói fare Bormar military government Rakhine santaras. Military government e añáráre hodún duk goríyore, hoto dhoilla goríyore ainné din beggún Rakhine santarase saáriye dé no na. Yá zettót ma tará loiyé, ítara de hoto beggún, beggún cóode ére bútore. Zedún goríba goró koum ibá cóode ére bútore. Ibá ki goré dé ére bútore, nomoste de dé ére bútore. Ene hétolla añára aiyó ki, añára hoiddé, Ruáingga hoiddé, ei Ruáingga ziín hoóir añára yá, híin añára horé añára yó hoói no fari. Añára horé añára yó hoói no fari. Ze honó zagar mazé zailé Ruáingga hoódde fare endilla tosorruf goré diya. Be ze honó montakar mazé zeré zaiba zo, Ruáingga hoódde fare, e thuóijja ye Bongol kalaiyóre, zindóre giya dera, fulor mala tala hodún asú hasú pelastik dera, e endilla estemal goré diya. Ruáingga hoódde fare barik barik maincóre endilla estemal goré diya. Ruáinggar cabab nojuwan ókkolóre endilla estemal goré diya. Yián óilde ki? Dórbo mesalor dóilla. Ruáingga koum hoódde fare, Ruáingga hoódde fare, zedún goríba gorógoi, uggúa horhora bátor dola dilé yó ki gorí feli fare, boro bála maincór cókol aní fare, boro bála maincór, nekkar maincór, insaniyotor cókol aái zagói. Ruáingga hoódde fare, maa boinain beggún hótom gorí baade yó, ítara zodi matárottu lifi fusi loi 10 fua 20 fua thiañ dile, íte hoódde ki ibá bicí boro bála manúic. Example mesal. Mesal dile buzá za. Yiántu 2024 ne 23 mazé Mongdur mazé zeduggún manúic loi zaiyóre maraiyé. Mongduttu marai baade thiañ foicá lefela baade ferat aní zedún goilló. Deikkó de no beggúne. Ferattú amot Bangladecót tuilté zedún bazi goilló, zedún thiañ foicá. Yar baade ín beggúnor Íine beggúnor gírat de fakkárat diba honnúa? Íba óilde Dilma Muidda. E Dilma Muiddar ódode kemor zinor maa boinain baf maa beggúnor akseriyotor doon doulot nac goijje, íin ódode kemor mazé ítare ki fakkára fakkárar. Indiyar bolod guru fakkára fakkárar, kurbainna guru, Indiyar nowab hodún aiyé de fara giyar mazé, decor mazé endilla gorer. Tóile buzá giyé de no né? Buzí faillam de no né? Ziba katel, akbar katel asé, íba zodi kemor mazé dawot kádde óile, moloi sáb, mastor sáb, íine zodi rasta gorí dedde óile, hé, boro manúic aiyére, ikká za, ikká za hoódde óile. Añára hon koumolla matidde? Añára hon somajolla fikir goridde rait din? Añárar tamam tor 8-10 bosór, 20-30 bosór, 40 bosóror mehénnot, ende ek dur mazé gondhar bútore hótom gorí de féle. Dekó de no né? Añára tuáñra dekír de no né? Etolla, من عرف نفسه فقد عرف ربه. Zare ze sini no fare, íte Allaré no sinibo. Zar dukkóre te buzí no fare, dukkór entekam loinna no, ar honikka entekam loito no dibo. Duniyar mazé zulum hoóde yián bana kafere goré de no. Muslim no Muslimor sual no aiyér. Nizor bíçar bútore bíçar maincé bíçare zulum gorédde. Nizor beçaye beçire zulum gorédde. Nizor fuainde bafmare zulum gorédde. Há? Nizor hándane hándanore zulum gorédde. Iín zodi añára bafiyóre, jogorafi tor uore bafiyóre neelaito saile, Ruáingga koum hoódde íbattún insaniyot hótom ói giyé de ar 20-30 bosór age. Insaniyot ekkán ziyán insanore diyé, Muslim no Muslim bútore insaniyot asé, yián hótom ói giyé de 20-30 bosóror age hótom ói giyé. Onora bafile lot faiba. Dec boinna tákite gura gura fuaindóre ukkada raigon maigon banaiyóre hoto hotor murubbi murubbi maincóre biyadofi goijjé, tuáñra hoi faro né? Nicá hábaiye. Kiyólla gura gura fuain ínore zeikka mone ikka gorí faribo, military giya na sekaiye, ínore ukkada hán diyóre gura farar somajor sakafat, somajor hamdordi, somajor ekhuwat sak gori hótom gorí de félaiye age. Te ya gorí tere ki? Ín fara boinna táite óiye goi. Añára tuáñra buzídde ín rifúzir kemor mazé aiyér ódde falla no. Yar 40 bosór age óiye goi. 20-40 bosór age Ruáingga koume Ruáinggare zulum gorí hótom gorí félaiyé de añára tuáñra no dekí de kiyólla, ya WhatsApp gurubot endilla giyan accíl de etolla dahá no za de. Ya zodi fara ínore tákito, Mongdu Busidong mazé zedún fara asíl, fara boinna yaiye tákito, yaiye dekíta ódode, yattú aró beci dekíta. Kemor mazé ódde yattú aró beci zena, zulum, rep, yattú aró beci dekíta de, nizore nize goródde yián. Nizor báiyor bouwore báiye goródde yián. Nizor eganaye eganare goródde yián. Oinno faijjar hotá hoó no, ó farattú e farak goródde no. Nizor guccír bútore guccír gune guccíre goródde yián dekíta de. Te Allaye ekkán Ruáingga koumor janor bokcíc goijjé honnán. Giya hoó de arailo zindigir ziyán military government, Rakhine Mog, China, India, Japan só miliyóre ekkán arail banaito sail de 2007or mazé Ruáingga koumolla, e arail gánottu báñgiyóre e kulani di diyan. Arail gán báñgiyóre, arail no bainte, e kulo fargera di faijje diyan. E kulo faraiyóre ai faijje diyan. Cótor mazé 70 percent basiyóre 30 percent hótom ói giyói ta accíl. Tóile arail no banaite e kulo de faijje de, Allar ekkán boro rahámot de neamot yián cúkur goron sa bafile, fatadabbar. Zodi demak táke de óile, zattú zodi demak az diyé de óile Allaye, zare Allaye bafibálla demak diyé de óile, íte yián cúkuriya goríbo. Ar hodún beiman damic hodúne nai uá. Ín to ze tarár zubanor mazé bála alfaz, bála hotábattára, koumolla bála fikir no tákibo, ín ódode giyar dóil, cóor gussá háiyar dóil. Beng teng háiyar hodún koum nai ni añárar dhakiya, Mog, Sontara, ínor demak zendilla, ítarar demak ondilla ódode. Ítara tabe goré de ótolla. Hoitó saidde, añáre aññí sini faijjí né age yián saá foribó. Assalamu alaikum.